Hello guys, welcome back to another reaction video. Tuni kho a reaction video kan bol di chule memes reaction ahi, hiti hin. Chutah le memes video han thot jouse chunga na chung cheh uva kipa thu kan phongin. Ijemtia memes a hi na jao kha lou hi a le, nei ngaidam uvin lang. Sei tam jou tam louvin video chu an react pai ute. Hello guys, welcome to our channel. This is our first video. Please like, share and subscribe. Thank you, thank you. Kan te yo, ga po ke kin. Am na ni, YouTubers bang kipan ti lou a. Ahivang intro bou ga sip na, intro gei bou chan na kithep chu na lai hin tin. Ahivang a chu video la pa chan a, ana la la a jeng dan. Aban na ve kit pa itin. Life hacks. If you don't want fake relationship, date Khongsai girls. Wow. Life hack. If you don't want fake relationship, date Khongsai girls. Chuvang, aseinu hi, mi kitah tah hi. Lunggel theng e. Ban ga ve pai kit ute. Hei gollhang ho, pachat a chan nom a, seiphat chang jing inge nati le, mate nungah ho kingaipi in. Seiphat na chan nom a ahile, mate nungah ho kingaipin. Ati kit tauvin. Tuni chan gei in mate nungah toh ka kingai kha hih in. Asei hi dih diham dihlou diham vang kahe hih. Ipi chu tale aban na ve kit, ana ve kit ute. Kai, bai. Iha tua video khat kan thot ding hi ihetpi to. A chu, tua chi pen. Ipi la, kha ve in hin tha sa kit. La khom. Te, sei di la. Ka te. Ei la kha mong mong e. Hitia hi a koi khi a ki um kha soh kei. La chu kihe a, ahivang a chu hoitah a kihe lou. A kai dan vang chu kihe ji. Chi tabang situation chu ahi. Tua pa. Aban ve kit ute. Chungleng va banga lengkhawmpui ti. Choi a banga. Chungleng va bangin lengkhawmpui ti. Guphel choi tam e. Guphel, tulai guphel choi lou a, airgun choi tam sa dan ni ta e. Hey, hello. Tuni Facebook, WhatsApp kan bol ahi. Kei ka mai hei mo jeh hin. Tun ka post a in. Jeh a chun. Hoi ding hi tao ke ke kati. What a joke. Alim, amel hoilou jeh a chu. Chi chapang chun hoina ding nin tao ko ati hin. Chi video an ve kha jouse hin. Chapang pa hi ahoi teitei na dingin ana tao ko ute. Next. Mi hoi in, mi hoimo asei set ngai lou hen, na hoimo jeh a chu kei hoimo na nasei hin tin. Tua Pau Neo sei chu dih mong mong e. Ahoimo ho in. Ahoimo, ahoimo aseiset lou. Ahoimo in mihoi ho aseiset. Says. What a dialogue. U Pau Neo thusei ho hi a viral lou khat cha kei, ama hi mo mi lou hi. Thinglhang mi mo mo. Next. Ha? Let me know. Love gets bigger every single day. How I always dream and wish one day I can be a man. If you're with me, you don't have to worry about anything. Anything, thing, thing ko kal. Will always bling. Let me tell you. Telling a lie, no papa. Romeo and Juliet. Monica and Pussycat. Like, we can be better than them. In this love story of us. Tua pa chu nal mo mo nge. Romeo and Juliet, Monica and Pussycat. Wan ta de ko. Tulai hi na, dap val behseh in tin, ka mai jong pu ke, ka mai jong kha. Kisei si. Koima jong sei ta pon se. Mi banga kihoi ding hile, dap lai jong hin, thadom hi a, kihoi mo to, dap lai hi to, kikeh pet jing, koi chapa dei lou, kei mo hi dei. Wow. Kisei si lou chu. Ei chu, tulai. Mihoi, tulai koima chan, mi lah a ka e ui ti lou. Ahoi khet na sa sa, kisei phamo, ti ho, ti dan chu. Aban video chu na va kit u te. Kul lama, hei nun thing khat a um e. Apa gong ju chop dingin, Thangkhamphai ten abom ui, Pangjang a kon ko gin in ave, anui ni bu. Wow, wow. Saikul langa, lhai nun thim khat a um e. Wow. La sim thim tah tah jong i um din, meme sim thim tah tah jong um din. Aji ji khat um ve, eiho, eimi te vang. Ipi chu tele, memes reaction kan bol chen chu tan tin, memes jong chu mi themkhat ham min bou hin thot jeh a chun. Hichen hin nga pai jeng tin. Ka sei nom kit chu aban part 2 memes reaction i bol kit diu va le comment in sei uvin lang. Memes jong tamtah hin thot uvin lang. Ban teng le nui khom kit u te. Ipi chu tele. Chuchen in na tangin. See you guys in my next reaction video.